Kancang ado misi tu. Lalu nak, mau li tu. Di ma urang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak. Kini kito baburu, baburu di Simpang Tigo Sibarueh, sanak. Mudah-mudahan buruan kito hari kini ko basosoh. Dan mudah-mudahan dunsanak ambo yang manonton video ko diberikan kesehatan, dimudahkan rezekinyo, dan dilapangkan segala urusannyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ka lauik je. Lauik marah dah, Bang. Mungkin lauik. Ndak ka main dah. Lauik lagi sanak. Ndak ado sanak, buliah sanak. Kito cari tampek lokasi baru. Mudah-mudahan di lokasi baru kito dapek kajaran. Lokasi pagi kini kosong untuak kajaran kito sanak. Kawan kito ka ateh kayu caliak sanak. Apo nan nampak di sini? Indak. Oh, kantuik sarang labah madu nampak kito sanak. Gadang sarang ni sanak. Tembak sarang labah caliak sanak. Alhamdulillah sanak, barajaki kito sanak. Ndak dapek kajaran hari kini sanak. Madu labah kito dapek sanak. Alhamdulillah. Dah piti masuak sanak. Liek lah, batang kayu nan dunia-nyo dia. Patang rajaki, patang rajaki, bilang tido tu hewan. Ko tu ah. Rajaki saja. Ya, pandai hilalang ni pasal lain tak? Awak manjadiaknyo paluah lah, dinah tu ah. Pandai hilalang ni bayo tak? Tu namo tu kicuah di nan tagang. Awak bantuak baliak, baliak, banang salai tu. Kamera, kamera itu. Honda sia tu, Sap? Carito di rumah, pai baburu. Awak lah masuak kamera ni, ini awak. Iyolah. Kena sama ko, tukang caliak nyo ko. Labo dek lo banyak ko. Iyo, iyo, iyo. Nah, bari racun tu lah. Baik tu lah tu. Pek nak kena jual, Om. Angek. Anu, nak telanjang ate. Pisau lagi dia tengok macam. Iya, iya. Kito sansui lu sanak, mamanjek sanak. Mudah-mudahan kito dapek razaki dan salamaik sanak. Salamaik pai mamanjek sampai turun dan menghasilkan sanak. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ikolah sanak, petualang kito hari kini sanak. Sambia mancilam minum aia namo sanak. Alhamdulillah, madu kito pado hari kini sangat memuaskan sanak. Mudah-mudahan yang kito dapek hari kini Mantap kan? Adolah razaki yang berkah, sanak. Amin. Tak ka mano lari 10 botol tu. Ha. Tutup, tutup. Makasih. Razaki tu, sanak. Kaceknyo pi baburu, kironyo maambiak madu. Madu parah. Iya. Iya, nampak. Punyo madu asli tu, sanak. Dah tatunggang aia. Ndak. Yo, santai. Kurang manutuik nah. Bunyi aja lah. Kosong. Kulon letak ni dak? Ha, mancari lokasi baru. Oh, sudah maambiak madu, untuak paburuannyo kito lanjutkan sanak, kito cari lahan yang baru. Mudah-mudahan di lokasi yang baru ko kito ditampuah oleh babi sanak. Kito gesek jurang dulu sanak. Untuang di jurang ko bakalisiak urang sanak. Mano tarompa, kai? Tu, nak kojo takojo tu, lagi kojo si Robi lah. Tong dagang dagang mak wah. Pajak so. Tu kesan dah. Tu kesan pada nak. Iko tarakhir kini sanak. Kalau ndak ado lokasi ko, pulang ai kito lai. Kito parah madu labah kito lai sanak. Nampak pajak eh? Oh, kalau buruan kito untuak hari kini ko, kito buluih sanak. Oh, kito lanjuik mamparah madu labah. Poso aja deh, poso santai ya. Ada mau motor, anu, dari jauah ndak jaleh nah. Nah, iyo sanak, urang pulang baburu sanak, dapek landeh. Oh, madu pado sanak. Kalau landeh tu haram. Kalau madu ndak, halal. Pokoknyo madu ya. Lamak ayam. Aku limo ko. Lah, lah, lah. Lima samo tu. Sabuak mak andek, andek, andek buak dah. Nah, buak pado sabuak. Pado si Marlatif, tuo ambo. Sunnah, sunnah, sunnah. Gambar, gambar, foto, foto. Yo, sunnah, yo, pinjauan. Itu mamang. Onda dia randah tu. Dia tinggi tu guru kan ni. Amang tapi dia randah, eh? Enggak, dia tinggi. Dia ka masih main amang dah. Enggak. Enggak. Oh, salah. Kalau tambah aja. Guru tantu abihnya di pinjauan, eh. Dia tinggi tu. Dia tinggi. Pinjauan yang guru itu, say. Kakak, eh, yang guru kubu, kubu, kubu tinggi, kubu jauah di ateh rumah Guru Budin. Tu banyak je dalam tu. Rumah Kalani, rumah. Kubu tu payah. Bateh. Kubu je baju ni. Kubu Jambi. Wah, jauah cimeh lah, tak mana. Aduh, saya orang tua tu kan cimeh kan. Mandoso adang. Mama yang kubu, oh, mama, tu je. Yang kubu Jambi tu deh, mo. Kurang kubu sini je, mo. Tadi enggak ya, guru dah tahu ah. Ah, jauah lalu liliteh ya. Uang. 7 tahun lah, 7 tahun. Manga tekak di jalan. Duduak, eh. Maju lah koko sini. Kan tak lalu kan, Din? Acok lah lalu ni. Banyak dapek, eh, Allahu Akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, labiah sini tu, minta ambo sini tu sasendok. Labiah sini tu. Cuma yang kata sendok, eh. Eh, lah, sapi tu lah. Lah, sapi. Coba labiah tu. Eh, ado tu, labiah-labiah tu ya, Fer, ni. Kenek, kenek, kenek. Tu, baru sakaco piang tu, mo. Labiah tu. Entak, entak samo capo surat, apo, karek kenek masuak ya. Banyak lah, kan kuasa ni kaco. Sabuto. Banyak tu. Sabuto. Sabuto. Sabuto, ha, kan? Ado labiah tu, Kak. Ado labiah tu. Sabuto. Apa berlebih, dak dapat apa. Panuan tu, Kak Lima. Panuan? Kak Lima. Alah, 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 alah. Alah, alah. Jangan, Pak, ya, Pak. Minum, Roy. Hah? Minuman lagi cewek. Oh, sirik kida, Pak. Kantu di dalam buya, kuat aja, Bang, tu, Kak. Apa aja, Pak? Ada lagi, sudah ada. Dah, gantian, gantian ya, gantian ya, betul loh. Nampak lagi, sudah ada bagus dah. Ah, ko nyo hasil sanak. Hasil kito pai baburu tadi sanak. Urang dapek landeh sanak, awak dapek madu. Anggota tujuahnyo. Hah? Anggota tujuahnyo. Kesulitan, Pak, eh? Iyo. Dah, baru. Hah? Baru sama lebih tu. Hah? Apa tujuan, eh? Oh, tujuan, eh? Kok sambilan ke dibagi tujuah? Entah, nan. Kok duo, ya? Ado lah. Sambilan, eh? Oh, 11. Aduh, mandas, baik. Maaf, ya, maaf, ya. Ancak lo, main cari apa itu, nah? Tolong, tolong. Aduh, Allah, Ini kan si Rio, kok. Ba, kalau nak pakai, kau pakai, ah. Ayo, ah. Lain sarang itu, Mak. Wah. Sarang apa beda? Duo inci sarang ado mah. Asal tak, ambil, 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 tak? Agak kau dapek duo kali saminggu, kau dapek kayo. Hai. Kali gai. Iko kau lah lamo lah, 3 bulan lah, tak dapek madu lah. Iyo. Satu, dua. Ayo, jan, eh. Satu, dua. Dak ado basisa dah, dapek minum awak dah gratis ado mah. Tadi ado sisa, Mak. Mana? Tadi bawa eh kan, ni ado duo inci sarang ni, kok beda kan ni? Lain tu. Warna beda. Baa kok beda? Ancak ko? Beda sarang. Beda sampai, eh.